Meugom carông calon gubernur Aceh kali nyoe. Bahasa Aceh hana gét paih, bahasa Indonesia pulom. Man nyan tingkat taneuk peuduek keu gubernur. Seuteulah iduek keu gubernur singoh, meudroe nyang hai teupeue. Meunan meujinoe mantong ka jiteupeue peugah, ka rhoh meupeugah uroe nyoe, apabila beliau nyan terpilih, geunak ciptakan lapangan pengangguran semaksimal mungkin. Man kon cukup brat meuramah teuh kah? Nyan gohlom geuduek. Baru tingkat kampanye ka meupeugah haba meunan. Gohlom geuduek. Man meunyoe dub nan, meunyoe dub-dub nan uroe nyoe keuahlian, nyoe ka ataupun keumahiran, watée ka jiduek singoh nyan, ka keuh teuduek inan. Hana mupeue putra nyang inak peugah. Hai tingkat ipeugah haba mantong. Ka uroe nyan ka sigoe ipeugah Topit iwoe dayah. Óh lheueh nyan ka ipeugah 15 ribée. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka ipeugah ineuk ciptakan lapangan pengangguran. Man dub-dub nan. Ikée. Sakét pruet kée pike hai kupike, ikée meunyoe lé lagée nyan kupike ka kupinah kaka ikée. Habéh generasi Aceh buat ke depan. Cukup malée nanggroe Aceh lagée nyan. Meunyoe nyan jih keu kup ka meuramah Aceh kali nyoe kup sayang Aceh. Habéh. Hana lé. Oh, po teu Allah. Meunyoe nyan dub ureuëng nyang tausong, meugom carông ureuëng. Kon meugom bangai, lôn hana kupeugah meugom bangai, ya, bah. Ya kan? Meugom carông nyan. Nyang meugom bangai ureuëng usong, meugom bangai ureuëng usong. Peue hana laén kan takalon laén. Le that ureuëng jak sikula beungoh inan di Aceh nyan. Peue tapi putra teuh usong ureuëng-ureuëng jak sikula malam. Hai tingkat ipeugah haba. Meunyoe ka jiduek. Oh, po teu Allah. Ipeugah ineuk bangon kan lapangan pengangguran. Ka meuramah nasib Aceh kali nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neupeuampon dosa ureuëng-ureuëng dukung ureuëng nyan, ya Allah. Aduh, ma eu.